أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله لا إله إلا الله. اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî birayê bisilman, Rebbil Alemîn rehmê me bibit, gunehên me bixefirînit, rehmê bi deybavên me bibit, rehmê bi vê ummeta Îslamê bibit. Rebbil Alemîn şîfayê bo hemî nisaxa pinêrit, rehmê bi hemî mirya bibit. Rebbil Alemîn ev Remezana hatî ji me hemiya qebîl kirbit ya Rebbî. Bê guneh hatine xefirandinê, ev birayê bereketî hemî hatine azakê şagirê cehennemê ya Rebbî. Rastî mewsimekê gelekî berket û pîroz bî û însan tê de gelekî mirtah e û fi'len ew axivina pêxemberî digihînit ku fi'len dergehê di beheştê ve bî tu nefsa xwe da say mirtah biheş ku tu di beheştê de dergehê cehnemê hatine girtinê fesa tu mirtah bî û te ew qeleq û ew nexweşiya berîngê te nebî. Û te dît ev bira, xwişk û bira hemiya qesta mizgeftê dikir û rojî bîn û îbadet û Quran û terawîh û Leyletel Qedr, mirovî zanî fi'len tesîreka nefsîya li mirovî ku şeytanê dîrêdayne. Û rastî jî her eve ye. Û ew mewsime çû bi lez çû. Xweziya wî bo xwe kirî û em bêjin ne xweziya wî ew ê men'a xwe kirî an jî ji kislanî an jî bêîmanî ku ev rojîya tê de mixabinî berze kirî. Û her wesa emrê me jê çi gelê bira. Merhele merhele em ê teslîm dibin, sal bo sal em ê teslîm dibin. Belê ew Rebbê me ew ê di Remezanê de Rebbekî mewcûd e di Şewalê de û hemî heyvê dî jî de. Vê mirovê misilman ebedan sistî nekeftê, belku ferqiyek ew bî ku li wê li gelek rojî ferz in, terawîh hebîn, ebed ferqî hebîn, belku ew ê dî bes ke misilman vê di berdewamî di îbadetî û taetî de hebit ebeden sistî nekefte tê de, elametê di qebîlkirina Remezanê ew e berdewamiya piştî Remezanê. Berdewamiya piştî Remezanê, heker nivêjin, heker came, heker sunnetin, heker her tiştekê hebit û cum'e û cemaat in, mizgeft inşallah dê herî tijî bin, xwendina Quranê dê herî te xwandinê û her wesa çakî û başî dê herî te kirin. Em bêjin ji ber çi? Çunku Rebbil Alemînî em yê dayî ji bo vî wezîfetî. Wema xelaqtul cinne wel insa illa liya'budun, Rebbil Alemînî em ê dayî bo îbadet û taetî de. Bila kes wê hizrê nekit ku Remezan xilas be hema xilasê bo wî keyfa wî hat ku dê her tiştekê bo bikir baş xirabiyê bikir no no ew wesa nîne. Belku ew ruknek bî Rebbil Alemîn di wî mewsimî de di wê heyvê de bo me înat belê berdewamiya di xêr tiştê dî jî de heyt xeyrê Remezanê de. Rebbil Alemîn ya ser ummeta Îslamê an hindî ew însanê Xwedê day ke wezîfet bo beşeriyetê hemî ev e, ebdîniya Xwedê Teala ne îbadeta û taet e. Heta mirinê. Wextê mirtahî bênvedar nîne. Bênvedar, mirtahî ew e di axiretê de. Wekî Îmam, gote Îmam Ehmedê em dê kengîn mirtah bin wextê tu çî biheşt. Îlan em ê şê dinyayê de. Rebbil Alemîn çi dibêje? Dibêje, We'bud Rabbeke hetta ye'tiyekel yeqîn. Hind ebdîniya Xwedê Teala dê kê heta mirin bê. Yeqîn mirin e. Ev ku mirin hat xelas êdî teklîf nema. Hindê însanî sax bit mukellef e bi ebdînî û îbadet û taetê Xwedê Teala bête kirin. Li vê gelî bira vê mirov bizanit îbadet berdewamî ye. Û îbadet ew berdewamiya mirov tê de bikir da da ewêdî bit ku her navbeyna te û Xwedê girêdayî be. Îttîsalek hebe navbeyna te û Rebbê te de tu bi Xwedê ve girêdayî bî. Mesela ve dibêjin hev farz daîme tê te kir. Ev ez mesela xwendina Quranê ya tu yê kelamê Rebbil Alemînî yê li gel te taxivit. Ev e qiyamuleyl e, îttîsaleke ruhîya navbeyna te û Xwedê Teala de wê hatî esmanê dinya te her daxwazî û telebiyê te yên ji Xwedê Teala. Li vê rê de vê hizrê bikin îbadet jî yanî vê însanî qederek hebit hemî wextê xwe de î multezim bit vî ew ê dîre. Îbret ne mesela wesa barê xwe giran kir piştî çend salekê dî pêrit. Yanî dumayê hin barê xwe giran kir, dumayê dî ji binî barî nederkevit, hêdî hêdî hê sist kir, sist kir, ne. Qederekê bo xwe bigrî tu wî îbadetî berdewam bî, çiku pêxember çi dibêje silavê Xwedê ser bin, dibêje, Ehebbul e'mali îlallahi edwama we in qel. Yanî şirîntirîn û çêtirîn îbadet Xwedê hecê dikir, ew ê tu ser berdewam bî heta mirinê. Meselen te bi xwe hindek sunetê girtîn, wekî rawatibê te hên, te hindek rojiyê te hên, heker duşemb û pêşemb in, heker eyyamil bîd in, heker şeşik in, heker meselen dehk in, te xwe werdê urdê xwe yê Quranê hey, te kemiyeke sedeqê hey, te seredan û evê te hên, ev hemî îbadat in. Eve bilanê tu berdewam bî ser van tişta heta ku ew îtîsala nabeyna te û Xwedê Teala de neête qet'e kirin. Çi ku eva hosa bite sebebê ğefirandina guneha mustemir, dereca mustemir pê bilind dibit û tu pitir li dev Xwedê Tealay şirîn dibî û tu dê pitir nêzîkî beheştê bî, dê pitir ji cehenemê dûr kevî û dumahîkeka baş dê ser vî esasî wextê husnul xîtam bibijnî. Husnul xîtam. Heger em hizra xwe bikin meselen û çend îbadeteke do bîrhatin bînin, meselen berdewamî ser nivêjê. Nivêj ferz e ser Xudanê bi çi haleta nivêj nayête hêlanê û bi çi haleta de ev nivêja henê em bêjin metlûb nîne ji vî mirovî texîr bikin. Belku gelek cara yanî heta herba de Pêxemberê Silavê Xwedê ser bi selatul xewf ya kirî. Wextê însan sax bi dê rûniştîkê dê ser biştêkê ser taniştêkê. Quran jî berê me te hindê bêjit we ha bişt hafîzu ala selawat we selatul wusta we qumu lillahî qanitîn. Berdewamî nivêjkirin. Te Rebbil Alemînê ev îbadete ji hemî îbadeta pitir di jiyana mirovî de te pênc nivêjê teyn di şev û roja de. Ev e berdewamî, ev e teqsîrî di vê de nayête kirin. Hingî tu pê çê bî bigehîye cimaetê, bigehîye mizgeftê ev e xêr baştir e. Çiko ew sîle beyne el-ebdî wel-Reb, sîlet e an cihê îtisalê navbeyna te û Xwedê Teala de nivêje. Yê te bi Xwedê ve girêdê dinivêje. Pêxember çi pêş slavê Xwedê ser wekî qedirgirnekê bo wan kesayê gelek qesta mizgeftê dikin û bi ji ber nivêjê biji men geda ilel mescidî ew rah e'eddallahu lehu nuzulen fil cenne kullema geda û rah. Her careke tu qesta nivêjê bikî cihekê dîtir baştir bo te tê de çêkirin behiştê de. Çend tu bê û çend tu biçî. Çiku her du hesab in gavê te, hesab e gunehek dixefirit, dereceyek pê bilind bit, sedeqeyek tê te nivêsînê. Ji bilî fadlê kirina nivêjê meselen mizgeftê em bêjin 25 derece heta 27 derecan in. Û pêxember bêjte me silamet Xwedê ser bin, bêjt Ela edullukum ala ma yemhu bihi Allahu bihi l-xetaya, Ez tiştekî nîşa we nedim gelek guneh pê dixefirin. Ve yerfa bihi derecat, gelek derece jî pê bilind dibin. Qalu bele ya Resûlallah, wela em hez dikin tu bo me bijî ya Pêxemberê Xwedê, silavê Xwedê ser be. Îna gotiye, Îsbagul wudûi alel mekarih ve kethretul xuta ilel mesacid ve intizarus selati ba'de selat fedalikumur ribat fedalikumur ribat fedalikumur ribat. Îna gotî, Derece pê bilind in û guneh pê dixefirin, gelek ji wan e. Îna pê gotî, Ew çi tişt e Pêxemberê Xwedê? Gotî, Tu gelek destnivêja birî, xaseten wextê sarma û ava germ berê nebî, îsbagul wudû alel mekârih we kethretul xuta ilel mesacid, gelek tu qesta malê Xwedê Teala bikî mizgeftin û tu xwe li viya nivêjê bigirî, intizar salat ba'de salat, wextê heta nivêjê dikin, cihê xwe rînî xwarê. Bêje fedalikumur ribat fedalikumur keennehu tu cîhadî de. Eger em bêne emelekê dî dîsa wek bîrhatin bo piştî Remezanê ku Xudan berdewam bin, bo wan kesa ew ê gelek Quranê dixwandin di Remezanê de. Gelek mirovên teyên îhtîmala ew ê dî ne bes Remezanê tenê Quranê vedikin. Wesa nebe ku keennehu tu ebdê Remezanê, belku tu ebdê Xudayê ew Xudayê Remezan de. Xwendina Quranê jî dil pê rehet dibin. Îbadetekê bi salehî ye, tu yê kelamê Rebbê xwe dibêjî. Ew axiftina Rebbil Alemînî gotî tu yê bi vî ezmanî bi evî devî dibêjî. Çend çend bahayek û qîmetekê mezin e bo mirovî, mirov wê rîsalê, wê mesca Rebbil Alemînî mirov jî her bixwînit û bîra xwe pê bînit. Îna li vêrê Pêxember çi pêş derheqê xwendina Quranê de bêjit Iqra'ul Qur'ane fe innehu ye'ti yewmel qiyameti şefi'en li eshabîhî. Gelê misilmana Quranê bixwîne û eyalê xwe fêr kê. Eger mesrefekî, eger yanî her cihekî hebe online bit. Medrese bit, mizgeft bit, camêrek hebit xwendina ya baş bit, ev e dê feydê te kin û xwendina te xwe ya vî emrî jî heke tu xwe bêjî mesela rast nizan heke xwe te xwend xwe eliman bite cuzî emayê xwe bielmîne. Yanî tu xwe mehrûm neke. Çiko ew sîngê Quran tê de nebit ew sînge wekî xaniyekî xirabe ye. Û dê bînî jî fedl û kerema vê Quranê dinya jî de û axretê jî de. Wextê Rebbil Alemîn gazî wan dikit ewêd Quran xwîn û ewêd ewê Quranê nîşa xelkekê din. Xuziya wan e, mizgînî bi wan e. Pêxember dibêjit xeyrukum men teallemel Qurane we ellemehu. Baştirîn mirov ji hewa ew in, ewê Quranê dixwînin, ewê Quranê nîşa xelkekê din. Çu caret kêmasî ne berê xwe de tu biçûkekê sabat elmîne Quranê. Tu berê xwe hede hindê tu çi nîşa vî biçûkî dî. Tu axiftina Xwedê nîşa dî. Xwe mezin ke bi qîmet bixe bi vê Quranê. Heke em vê Quranê bi qîmet nekin ma em dê bi çi qîmet kem gelê bira. Pêxember çi dibêje di careka dî yanî hesûdî xwe bi xwe ya mezmûm be. Çina mirov hesûdiyê pê ku dom bit? Belê di du nahiyeta de çê mirov hesûdiyê birayê xwe misilman bit. Pêxember dibêjit, La hesede illa fî ithneyteyn. Raculun atahu atahu Allahu l-Qur'an. Selameke Qur'anê xwîne û Qur'ana xwandî. Fehuwe yetluhu ana'el-leyli wa ana'en-nehar. Tu şê bêjî bêjî xweziya min jî wek te hebaya. Çend tiştekê baş e. Qur'ana hey yê dixwînin. Çend mecarî ketê bi şevê dixwînin. Çend mecarî ketê bi rojê dixwînin. Hecê dikir. Axiftina Rebbil Alemîn e. Wirdê xwe yê hey. Belku îhtîmala yê hey yanî heyvê vê heyvê kêmtir tu xitmekê bikî. Hindekê hey mesela heyvê sê xitma dikin. Yê hey dîv şiyanê tu wan e. Wereculun a'tahu Allahu malen fehuwe yunfiqu ana'el leyli ve ana'en nehar. Rebbil Alemîn kerema malê ji gel şexsekê kirî û destê wî vekiriye, ew dizanit Xwedê daye wî. Ew dizanit Xwedê ew ê hilbijartî da ew guhê xwe bide feqîr û jar. Guhê xwe bide malê Xwedê Teala. Guhê xwe bide ew ê dît çi ku Xwedê Teala dît dît ew hejî hindê ye ku vî ev mesrefî bikin. Ji Rebbil Alemîn her ber destê wî zêde dikir û ew jî destê wî vekiriye. Û mirovek şêt hesûdiyê pê bigişt ya Rabbî xwezî min jî wekî wî hebe da min jî wekî wî kiriba. Mirov hesûdiya ya diya xelet e bêjit ya Rabbî xwezî tu ji wî bistî. Ne, ne. Xwezî min jî wekî wî heba, min jî wekî wî kiriba. Xwezî min jî wekî vê Quran zanîba, da min jî wekî wî xwandiba. Eva henê da fedl û keremê Quranê tu bizanî gelî be. Nuqteya tadî gelî birayê misilman ku eger mirov berê xwe te zîkrî. Zikir fanehîtirîn îbadet e di heyata misilmanî de. Tu bi destnivêj bî, bê destnivêj bî, tu bi şor bî, tu seyara xwe de biçî, meselen xwişkên me wextê li ber metbexê û zanî û filanî û ezmanê te bila bi liv livit, ma zale lisanuke ratuben bi zikrillah. Daimen te hebîj estexfirullah, subhanallah, welhamdulillah, la ilahe illallah, wallahu ekber, ve la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Û gelek selawata bîye ser pêxemberî. Tu berê xwe de bes vê hedîsê çunku gelek hedîsê hatîn. Pêxember çi dê selawat li ser bîje? Ela uxbirukum bi xeyrî a'malikum ve ezkaha inde melikikum ve erfa'aha li derecatikum ve xeyrun lekum min i'ta'id zehebi vel fidda ve xeyrun lekum min en telqû aduwekum fetadribu a'naqahum ve yadribu a'naqakum. Yanî hind mezin kir pêxemberî ku ez tiştekê bo we nebêjim gelî bisilmana û Xwedê we gelek hejê dikir û gelek derece pê bilind dibit û bo we çêtir e tu ji zêr û zîvî serif kî tu rêka Xwedê de û bo te çêtir bit tu biçe şerî û tu xelkekê bikujî xelkek bê te kuştin bi qesda wî cîhad e. Got me gotî belê ya Resûlullah ka bo me bêje gotî dîkrullah. Çend sale ye? Yanî gelek cara tu dişiyê yanî tu navê xwe li dîwana Xwedê bîya secil kir, Xwedê navê te bînit. Wextê tu li behsê Xwedê Teala dikî, te'zîma Xwedê Teala bikî, Xwedê Teala di nav melaîketa de bi behsê te kir. Wextê tu dilê xwe de bêje Rebbil Alemîn nefsa xwe de bêje. Wextê tu nav cumhûrekê de bêje Rebbil Alemîn di nav melaîketa de behsê te kir. Di nav melaîketa de behsê te kir. Bije evaha gelek gelek ya muhim e. Yanî heta Rebbil tu bidê gelek pê nêzîkî Xwedê bî, Pêxember çi dibêje hedîsekê dibêje Ena inda zanni ebdî bî we ena me'ehu. Ez dîf hizra ebdê xwe me û çi hizrê ji min dike Xefûrun Rahîm e Xefûr Rahîm e. Şedîdul îqab e Şedîdul îqab e. Ev e zanna însanî ka çawa li gel Xwedê Teala. We ena me'ehu ez yê li gel wî. Xweziya wî kesî wextê daimen ez malê te bi zikre Xwedê hîç dermim, Xwedê li gel te. Wextê te Xwedê hebit bila dinya hemî neyarî te be. Dê çi li te kir? Çend salê dinyayê ne dê barkî û çî? Wextê Xwedê li gel te bit dê çi tiştê te asê bit? Wextê Xwedê li gel te bit di jiyana te dê çenda bi silamet bit? Wana me'ehu hîne yezkurunî fe îzâ zekerenî fî nefsî zekertu fî nefsî we în zekerenî fî mela zekertu fî mela xeyrî minhu we în teqerrebe îleyye şibren teqerrebtu îleyhi zira'en we în teqerrebe îleyye zira'en teqerrebtu îleyhi ba'en we îzâ etânî yemşî eteytuhu herwelen. Subhanallah, bo vê kerema Xwedê Teala. Wextê tu ji behsê min dike tu nefsa xwe de ez ê nefsa xwe de behs kim. Wextê nav xelkekê behs ke ez ê nav xelkekê de behsê wî kim. Wextê ew nêzîkî min bihostekê ez ê gezekê nêzîkî wî bim. Wextê ew nêzîkî min bi gezekê ez ê di mesafeteke dirêjtir nêzîk bim. Wextê ew ber min bêt meşê wextê tu wisa adî bi rê ve çî ez hîn tu her wela ez ê serî'tir qîbelî wî bim. Maşallah bo vê keremê wextê bes e daîma ez zimanê te eve bit Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber we la hewle we la quwwete illa billah evan zikra jî ji bîr neke û tu îbadetekê bisaneye. Êk ji wan thewabita ê îmana Xudanî zêde dikir ku mirov herî exlaqê xwe gel xelkekî çak kit û baş kit gelî misilmana, mirovî qenciyê gel xelkê xwe bikit, gel ametî beşerî kit. Wija xaseten mirovê mirovî, ehlê mirovî, miletê mirovî ye. Ev qenciya henê wextê tu qenciyê lê dikî qencî te wî berî wî bit. Çiku ewê ewê di pitir keyfxweş e şevê werdigirit ha. Çucu ewê ewê werdigirit tiştekê dinyayê werdigirit. Bes wextê tu dî tu tiştekê axretê werdigirî. Tu dereceyeke axretê werdigirî. Û ji ber hindê jî hêviyet însan daîma hizra hindê dikit ku tu di vê dinyayê de tu rêvîng î, tu muhacir î, dê çiya ewê dî axretê. Li vê de pêxember çi dibê Îsraîl Xwedê ser mewqifekê bo mirovî meşhedekê tîn te da mirovî pêş çavê mirovî bêjit ma minkum min ehedin illa ve seyukellimuhu rabbuhu nîne kesek ji me illa rojek ya hey Xwedê Teala dê li gel me axivit. Weche li wecih, beramberî Xwedê dê sekinî. Leyse beynehu ve beynehu tercuman. Dê li gel te axivit, luxetê te axivit. Ha? Feyanzura eymene minhu fela yera illa ma qeddem. Ve yanzura eş'eme minhu fela yera illa ma qeddem. Ve yanzuru beyne yedeyhi fela yera illa nar tilqa wecihi. Fettequn nara welew bişiqqi temre. Tu dê berê xwe dê rexê xwe yê rastê ew emelê te yê çak te kirî, berê xwe dê rexê xwe yê çepê emelê te yê te kirî bixe baş an xirab. Tu dê berê xwe dê pêşê ya xwe agire we neûzû bîllah Rebbil Alemin me hemiya şagirî biparêze. Me hemiya şagirî biparêze. Îran tu yê navbeyna her duka de. Emelê te emelê te û agirê cehenemê li pêşê ya mirovî. Bije pêxember çi bê silavê Xwedê ser be. Bêjit gelê misilmana xwe biparêze ji agirê cehenemê welew kerekê qesbê tu bike sedeqe. Sedeqe çi cara xilas nabe. Û ji malê xwe netirse çi cara malê te jê kêna çiku eva we'da pêxemberê bêjite te illeh dê bo te zivir te ve. Illeh dê bo te zivir te ve û tescîla axiretê jî tê te kirin yanî ewa bêjite te meselê xêreke bi deha û heta hefsada û boric jî. Tiştekî dî jî gelê piştî gelê misilmanan bû piştî Remezanê bîra me tê terawîh û leyletel qedr eva he gelek ez yanî xweşiyek û rehetiyek tê de hebî û te gel Rebbê xwe ta xiftî û Rebbê te hat bi esmanê dinya thuluthul exîr minel leyl evê ji bîr neke ku carek dî nûkiye ve. Heke tu nîv saetê ji berî bangê spêdê rabî teqsîrê tê de neke. Du ruk'a suneta tinê bikî û yê femen şaa felyezîd wila zêde jî kir. Tu di her nimêja xwe spêdê kî. Çunku li wêrê Pêxember çi dibêje wekî nasîheteke nebewî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê dibêjit, Aleykum bi qiyamil leyl. Dibêjit gelek hişyar be ji qiyamil leyl. Rast e sunnet e. Bes çi ye? Ji piştî ferzê qîmettirîn nivêj ew e qiyamul leylê de. Xelkekî nivîsê belê tu hişyar î. Xwe nabeyna te û Xwedê Teala de hîn li gelek daxivin. Feinnehu de'bu s-salihîn. Te dî mirovekî gelek qiyamul leyl kir bije wey salih e, çak e. Lîv hedîsa pêxemberî. Qeblekum we qurbetun ilallah. Tu dê gelek pê nêzîkî Xwedê Teala bî. We menhatu anil ithm. Ev qiyamul leyla dê berê te ji gunehê wergêrin. Însan e gunehkar e gelek gunehê te ye. Dê bi te harîkarî ser wî tobe bikin. Evê gunehê pêlit. Û piştî hingê Pêxember silavê Xwedê ser wî ji guneh gelek pir refirin. Eva hedê jî ji bîr neke bo qiyamul leylê. Nuqteyeke dî gelî birayê misliman, mirovê misliman daîme îstîqame pê divêt. Roj bo rojê xwe baştir lê dikit, roj bo rojê exlaqê xwe çaktir lê dikit, roj bo rojê pitir nêzîkî Xwedê dibit, roj bo rojê gunehê xwe yê têlit. Ji ber hindê Rabbî ayeta Quran dibêje, Ellezîne qalû rabbunallahu thumma istaqamû tetenezzel aleyhil melaîketu ella texafû we la tehzenû webşirû bil cenneti elletî kuntum tu'adûn. Eva îstîqame gelek ya muhim e ku însanî çax bê ser vê rêka rast, bizanê di rêka rast ku îslam e, heger di dinyayê de mirov rast nebe di axretê jî de naçite behişt de çunku wê rê jî sirat-i musteqîm e. Ji ber hindê pêxemberî silavê Xwedê ser bin, eva henê gelek îhtîmal e bira bêjin bî zehmet û ew ê dê daxwaza harîkariya muhtacî ji Xwedê Teala kir, Xwedê harîkarê me kir tu berdewam bî nivêjê, berdewam bî sunnetê rojî, berdewam bî sedeqê, berdewam bî her çakiyekî xwandina Quranê qiyamê leyl. Ji ber hindê pêxemberî got ya Muaz, ya Muaz înnî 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 uhibbuke. Ez gelek heş te dikim ya Muaz, xwezî ya Muadê, xwezî pêxemberî heş me jî kiriba. Feqale usîke ya Muaz, bêje wesiyet bo te, piştî her nivêjekê bêje Allahumma e'innî ala zikrike we şukrike husne îbadetik. Ya Rabbî Xwedê tu harîkarê me bî, em pitir zîkrê te bikin, em pitir nivêja bikin, em pitir şukr û hemda te bikin, em îbadetekê ciwan û rast û durist bikin. Eva henê dê bi te harîkariya min çiku hemî cara quwet û şiyan û tewfîqa Xwedayî ye. Ne şiyanên me ne, ne mêraniya me ye. Tu gelek xwe em zeîf in. Xwe nêzîkê Xwedê bike, dua ji Xwedê bike, Xwedê Teala dê alîkarê te bit. Nuqta exîrî gelî birayê misilman, daîmen dilê te bila bi Xwedê ve girêdayî be. Daîmen bi zivre ve tobe, daîmen dergehê tobê vekiriye. Her ku însanî muqesser bibe, gunehek, xeletiyek, eve kir bit, daîma bi zivire, çiku zane Xwedê Teala gelek heşr wan mirovê tobedar e dike. Hedîsekî bij Lîllahî efrehu bî tewbeti ebdihil mu'min min raculin nezele fî ardin felat muhlike me'ehu rahiletu aleyha ta'amu ve şerabuhu yanî tu bere Xwedê mirovekî wesa nimûnek pêxember tînit mirovekî yê bi seferekê çûye ser pişta dewarekê hêstirekê Hêştirekê ka çi ne? Wê çi erdekê ku hezadî wî jî yê li ser pişta hêştirê, wextekê nivit bindarekê çavê xwe vekir hêştira ya çû. Wa wî hema serê xwe deynê çi ku na ava na zada ne mirov e, wextekê bo mirinê serê xwe deyn te ve yanî bêhîvî bî bişte zê mirin. Carekî çavê xwe vekir berê xwe tê hêştira wî ya li hemû da bi serî wî. Yanî ev ji keyfa de xelet e, dijî ya Rebbî ez ez Rebbê te me tu ebdê min î. Aha Xwedê Teala keyf pitir tê tiştî ew ê hêştira xwe dît. Bêje key misilmana tu nabeyna xwe û Xwedê de te divê keyfa Xwedê bînî. Xwedê heşte kir. Xwedê Teala tu yê dayî nevê te bit agirê cehenemê. Xwedê Teala Erhemurrahimîn e. Îden gelî misilmana bizane her tiştekê tu bikî bo te ye. Ne bo kes ye. Eva axfina dumahî kê. Keşme minetê li kesê nake. Û hingî tu bikî jî her kêma navbeyna te û Xwedê Teala de. Hingî tu bikî bo jiyana te û axireta dê xweştir bit. Û Rebbil Alemîn me musexîr kir bo ebdîniya xwe û me îslah kir me û aîlê me û zuriyeta me. Hâzâ estagfirullaha lî ve lekum ve lîsâiril muslimîn estagfiruhu innehu huvel gafûrur rahîm. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم، ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل أرض وحين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل أرض وحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت خير. بسم الله الرحمن الرحيم. پەروەردگار داواکانم تاعەت و نوێژ عیبادەتی هەموو لایەکتان قبوڵ بێت ئینشەڵڵا. جارێکی تریش بە وەنەی جەژنی قوربان جەژنی ڕەمەزان و ئینشەڵڵا پیرۆزبایی لە هەموو لایەکتانەکە ئینشەڵڵا. جەژنی ڕەمەزانتان پیرۆز بێ، ڕۆژ و تاعەت و سەدەقاتان لێ قبوڵ بێ، پیرۆز بێ لە ئێوەش و لە ماڵ و مناڵ و لە نەتەوەی ئێمەش و لە کوردستانیش لە هەموو مسلمانان لەسەر تاسەری جیهاندا ئینشەڵڵا. چەند ئیعلانێکمان هەن ئینشەڵڵا یەک دەقەی لە خزمەتان ئەبین. هەموو مزگەوتەکان لە شاری ناشڤیل بە بۆنەی جەژنی ڕەمەزانەوە ئینشەڵڵا tournament ێک دروست دەکەن، یاریەکی مسابقەیەکی تۆپی پێ بۆ مناڵان لە عمری 6 بۆ 16 ساڵ ئینشەڵڵا لە Hevy Center لە مزگەوتی لای قەبرستان ئینشەڵڵا. هاتن بۆ هەموو کەسێکە تەشریف بێنن و هەندێک volunteer یشمان volunteer بکات بابێت بۆ office ئینشەڵڵا. دووهەم ئیعلانمان خۆتان زانن بۆ بۆنەی ڕەمەزانەوە ئاهەنگی نەورۆز، یادی نەورۆز و یادی سەری ساڵی کوردی نەکرا لە کاتی خۆیدا. ئینشاءڵڵا بەیانینا دوو بەیانی ڕۆژی یەکشەممە لە پرێسی وۆرنەر پارک یادی نەورۆز و ساڵی نوێی کوردی دەکرێتەوە. نەورۆز و ساڵی نوێی کوردی لە هەموو لایەکتان پیرۆز بێت، لە هەموو نەتەوەی کورد پیرۆز بێت لە هەر لەسەر تاسەری جیهاندا ئینشاءڵڵا. لە پەروەردگار داواکارین کە ئێمەش وەکو هەموو نەتەوەیەکی تر بتوانین لە وڵاتێکی سەربەخۆ یادی سەری ساڵی و یادی نەورۆزی خۆمان بکەینەوە ئینشاءڵڵا. Dear respected brothers and sisters, tomorrow Saturday there's Eid soccer tournament for boys and girls at age 6 to 16 at Hevy Masjid in the graveyard. It's start from 12 to 6 p.m. It's open for everyone. Everyone welcome. I need volunteers who like to do volunteers to come to the office. On Saturday, April 14, there is the Nowruz Kurdish picnic at the Presi Warner Park. پارکی کوردانە بێ نزیکی پارکی کوردانە. Presi Warner Park لۆژ لە Kurdish Park. مزگەوتی خۆشتان لەبین نەکەن، خوازای خەری هەموو لایەکتان بداتەوە ئینشاءڵڵا. سلام علیکم. Maşallah.